الله الرحمن الرحيم. Aijja 2024 Disembaror 21 tarík, añí Muhiddin Amerikattí, añí silsilawar boyan 364 onorár muúntu pec gorír. Ibár mouzu óilde ki buli hoilé, Systematic Expulsion of Rohingya by Arakan Army. Becá-becí akolmondir sáte, húciyarir sáte, plan program goríyoré, córozontro goríyoré, Arkanottí Rohingya ókkolóre daste Mogor dhaháit cóntrasi bahíni zibá asé Arakan Army, ibáye daste Rohingya ókkolóre duñrai diyóre Arkanoré Rohingya háli goríbolla buli daste kucíc gorédde yían uore mouzu. Foóila cúrur mazé añí daste gura duniyar kuna kuna zedúkkun Rohingya baf bái maa boin ókkol asé, beggúnore becá-becí salam dua cúkuriya zanaiyóre daste estekbal gorír. Acá gorí incálla onorá añí za kessú hotá hoóir iínoré fosón lagilé daste ei cenel ibáre subscribe, like, share goríba. Ar zodi gom lagilé kobul goríba, gom no lagilé añáre mazorot gorí diba. Ó añár adoror izzotor Rohingya baf bái maa boin ókkol, zetará niki ehón gura duniyar kuna kunar mazé sirasitta hísabe asé, ar húdun Bangladecór mazé asé, ar húdun Bormar mazé asé, Arkanor mazé asé, ín beggúnore sámne rakíyóre hoitám saidde ki buli hoilé, ehón ze hálot Rohingyar uore soler, ibá honó zobane boyan gorí hoóde céc gorí nofaribóu. Rohingya koumor uore ehón kiyamote sugura. Rohingya koum ze zulum sétomor mazé asé, ze nosol kucír cíkar, ze duk hoctor mazé asé, iín daste bordac gorí nofaredde ei hálot. Asolor mazé hoitó sailé ehón gura duniyar mazé beggúnor tole bicí zulum sétomor mazé, nosol kucír cíkar adde hoctor mazé asé de ítara óilde ki buli hoilé Falastinor mazé, Gazar mazé ze 20 lak añárar musolman báiyain ókkol asé, ítara óilde beggúnor tole bicí hoctor mazé ehón. Tokriban 47 házar foijjonto cóhid ói giyégoi, lakor uore daste zokmi ói giyégoi. Tará ze zagar mazé asé, ekkán cúro zagar mazé, solafira goittó yó muckil, hánar bebosta nái, tar baade elektrik nái, faní nái, dabai nái, kiccú nái, sarimikkattú gíri raikké, ei obostár mazé fottí din bom marer, endilla obostár mazé tará becá-becí toklifor mazé asé, zeén duniyar mazé honó mesal uddá nái. Te ítara baade dui nomboror mazé añára foijjí de Rohingya ókkol. Ei Rohingya zodi endilla noóile yó, ehón Rohingyar uore ze hálot soler ibá, honó daste eto hom no. Ehón fura Rohingya zatire óde óde Falastinor dilla, tará óde óde Arkanottú niyalai dibolla Mog ókkole fáisala loiyé, Mogor cóntrasi farti, Mogor siyasi lidar ókkole. Te ehón asolor mazé muwazana goillé añára loiyóre, Rohingya ókkol loiyóre adde Falastini adde Gazat asé de, ítara loiyóre sailé eto bicí forok no. Mesal ke tour uore daste Yuhudi ókkole Falastini zominoré kobza goríyoré, tará Falastini ókkoloré gulam banaiyóre, nosol kucí goríyoré, ehón tará Israeloré banaiyé, Israelor mazé tará dui nombor sitizen hísabe gulam banai raikké, ar hár torofe zulum sétom gorí duniyattú hótom gorí felaitó sar. Ehón asolor mazé añára báfi saidde óile, Israelor mazé asé de Yuhudi ókkol adde, Israelor hókumot adde militari, Netanyahur matahátor mazé tará zeéne fare ene Falastini ókkoloré, Gazar manúic ókkoloré decánottú niyalai diyóre ene Yuhudi bosóti bosáibolla buli, boáibolla buli tará endilla plan programor mazé asé. Te endilla añára sailé ei Arkanor mazé yó ei ze Mog Yuhudi ziín asé, Mog ókkol, Mogor lidar ókkol, Mogor cóntrasi farti, Arkan Armi, ítara óde óde añáráre, añárar zominán hári loiyóre, tarár zomin hoóiyoré, añáráre niyalai diyóre, añáráre totally daste Arkanottú bedohól goríyoré, tará hókumot goríbolla buli óde óde, tará ei mastar plan loiyóre soledde, ekku dhoilla. Te étolla buli yían añárattú buzí faron foribó, Mog óilde ek nombor ducmon, zetará niki Rohingya koumoré Arkanor sorzominottú nisto nabud goríyoré háli gorí felaibólla tarár fáisala. Tará zodi kiccú Rohingya ókkoloré musolmanor nam diyóre kalla hoiyóre zodi mouka dibolla tará báfile yó, tará óde óde second class citizen hísabe añáráre dui nomboror mazé rakí, añáráre soddari matbori goríbo, endilla ítarar kéyal. Te étolla buli daste báiyain ókkol, becá-becí afsusor hotá, étolla Moge uttí miça miça hotá hoibó, Mogor Arkan Armi uttí miça miça hotá hoibó, Mogor lidar ókkole uttí miça miça hotá hoibó, ei miça miça hotá iínoré Rohingyar neta ókkole Rohingya cíkkito manúic ókkole Rohingyar kissú maincé de asé golot buzíyore ítarar bikká zaibou, tar baade tará tará loi abar Rohingyare maribou, endilla ekkán mamalar mazé añára así. Te asólor mazé Mogor asól faisala óilde ki, Arkanor mazé túramura Rohingya kallar namor mazé, Bangalir namor mazé tará rakíbou, kintu taráre de asé kissú, mane, suzuk subida dibou, háite, loite, foitte, fonná foitte, solafira goitte, kintu ítarare de asé bút dibolla buli ítara honó de asé permission dito no. Ar ítara honódin, honódin, honódin ítara Rohingyare Rohingyar nam loiyóre cánahot diyóre ítara kobul gorí loito no. E hotá yián Rohingya koumottú hámaha zani faron foribó, Rohingya koume zaniyó, kintu yiánottú keéngorí nizoré basaiyóre, nizor hókor adde nizor decóre fon foribó, yiánor mazé Rohingya koume de asé fáisala loiyóre nuaiyér, aileyó de asé eddúr fáisala nuaiyér de, zeddúr fáisala loi añára kamiyab óit fari. Onorá hoi faro de hotá, ehón Mog ókkole, hás gorí Mogor lidar ókkole, Mogor somaji manúic ókkole, Mogor sontarasi fartir manúic ókkole de asé Rohingya koum ókkolore kisim kisimor de asé bahana de lalsi diyóre, tará nize baze de asé jaház toiyar gorí di, but toiyar gorí diyóre, thiañ foicá diyóre, báñgi diyóre, tará de asé Malaysia zaibolla, Thailand zaibolla, Indonesia zaibolla, Amerika cóp no deháiyore, Australia cóp no deháiyore, de asé jaházor mazé tuli diyóre, rastar mazé beca beci añárar koum ókkol duk fadde onorá dehór, dóra foredde dehór, ziyól foredde dehór. Ehón de asé Samala hoó de zaga yíanor mazé yó de asé prai 6000 foijjonto manúicoré nize ere rakí goi, taráre de asé bidec di fetháibo hoiyóre de asé ere tará dalal ókkol banaiyé. Rohingyar bútore hodún dalal asé, ei dalal iíne de asé ódode añárar bútore ziín osahái asé, mojbur asé, ar Bangladec refuji kemor mazé asé, Arkanor bútore tará lamba lamba de asé kóab ókkol deháiyore de asé, ítarare ducmonor lói miliyóre, ehón de asé zaga yían háli gorí felaibólla buli ítara gorédde yían onorá dehódde hotá. Ar hodún de thiañ foicá loi baade de asé ebbar Bangladec di feçar, abar Bangladece Arkanot di feçar, abar Arkanottú Bangladec di feçar, endilla de asé añárar manúic ókkol futbol ói giyói de endilla ói giyói goi. Tar mani min polisi óilde ki buli hoilé, zeén óibo goi, Arkanottú Rohingyare hótom gorí felon, Arkanottú Rohingyare háli gorí felon. Yián óilde Mogor min polisi, Moge de asé sistematik torika loiyóre iín de asé bout age lóti gorí aiccé, ehóno gorér, sámmeyó ítara gorát táibo. Kiyólla yián ítara de asé fáisala. Tará de asé honó hálotor mazé Rohingyare baháisiyot Rohingya hísabe Arkanor mazé rakóiya no, tákito doiya no. Étolla manúic ezzon homi zaileyó tarattú faida beci. Emikkattú ítara zulum setom gorér, ar emikkattú nosol kuci gorér, ar emikkattú juan ókkol mari felar, añárar, tar baade añárar báiyain ókkol mari felar, fottí din moredde onorá hoi faro de hotá. Fottí din, fottí din hísab gorí sailé, añárar manúic homiye, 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 homi zargói, tará mara, mara, mara táikke. Te kisim kisimor torika loi de asé Moge añáráre inti niyalai don. Ibá exact policy zibá niki ehón Falastinor mazé soler, zibá Gazar mazé soler, endilla. Tar baade yó Gazar mazé asé de añárar báiyain ókkol etodilla hoctho fai baade udda, endilla duk fai baade udda, tará dec sári tará no zargói. Kintu hálote házerar mazé Rohingya ókkole de asé mojbur bordac gorí no fari, tará de asé kisim kisimor foran basaibar kéyale, ere lekkíwa, ibá óilde ki buli hoilé risking for survival. Foran basi táibolla buli risk loiyóre de asé tará óde óde hoiyó fare. Doriyattú zailé mosibot óibo, doriyattú zailé endilla óibo, dalal ókkole endilla goríbo, rastar mazé endilla óibo, iín hoi fare baade yó foranor doca loiyóre de asé iín bekkún óde óde tará butor mazé uçér goi. Foila cúrur mazé mana hoiyóre tulíbo, tar baade addók nizeré zulum ottacár goríbo, thiañ loibo, eén goríbo, endilla goríbo, beca beci toklifor mazé asé Rohingya ókkolore raikké de yían dehá zar. Iín hás gorí Mogor plan loiyóre, Moge óde óde kissú dalal ókkol toiyar goríyóre, taráre kisim kisimor de asé plan program diyóre de asé, añárar baf bái maa boin ókkolore de asé, juan fuain ókkolore, gura fuain ókkolore, maiyafuain ókkolore, tará de asé kemoti loi loi nizaiyóre, óde óde ítara Mogor ze uggwá plan program asé, ére zaiyóre ítara foóñsai der goi. Yián beci afsusor sáte de asé hoibar hotá. Te tolla zetará niki Bangladecor mazé kemot asó báiyain ókkol, tiri sairgán kemor mazé, ar zetará Arkanor bútore asó, duk hoctho iín Allar torofottú to óibo, iín añárar uore mukaddor ziyán asé yían solibó. Tó de asé añára endilla honó ham no gorá foribó, ziyánor zoriya de asé añára fuain sáin nati futi ókkol duk fadde endilla no foribó. Te ehón lamba lamba cópno ziín dehár iín golot. Iín de asé honó dhilla gorí de asé manúic iínore Arkanottú háli gorí felaibólla Mogor plan loiyóre iín de asé gorédde ítara. Te yián de asé añárattú fúñciyar toon foribó, yián añárattú no gorón foribó. Eénde musibot añárattú bicí asé, Añárar uore zulum ór, setem ór, thiañ hári loi farer, fuicá hári loi farer, sompotti hári loi farer, marer, dórer, zulum gorer, ottasar gorer. Añára dase endilla obostár mazé así de, ei hálotor mazé yó añárattú dase ekkána gorí sinta gorí, húñc gorí buzí faron foribó. Ziyán añárar uore Allaye lekí raikké yían hámaha óibo. Gom edde hóraf bekkún Allar torofóttu de, nizor nosíbor mazé ziyán asé yían óibo. Kintu añárattú estekamotор sáte húcore rakíyore, añárar uore ziyán niki Allar torofóttu ziyán emtehán soler, yíanore dase añárattú maniyore, ódode añára ducmonor mukabela goríyore, añára zetará Mog asé, Mogor mukabela gorí, Mogor sontrasir mukabela gorí, añára zobinor mazé añárattú thikiyó ton foribó, añára zobin añárattú hásil goron foribó, añára hók añárattú loiyó faron foribó. Zodiyó ehón hálote házerar mazé, Mondur mazé, Busidongor mazé, Rasidongor mazé, Arkanor mazé, Rohingya koumor hálot komzur óileyó, añára zodi muttefek óiyore, zodi ettehad óiyore, zodi añára nizor muzahamotor zodi toiyar gorí dóille, añárar loi honó Moge faitto no. Honódin Moge Rohingya loi no faribó. Musolmanor ze Islami ekkán ze jazbaye cahadot asé, yíanore honikka ziti no fare. Temporary dase tará zitileyó, fainalot zaile tará honó ziti no faribó. Ehón añárar ekkán hálot hóraf deri, kintu añára zodi ekbar bekkún mili zuliyore ek dil ói, ek mon ói, ek abas óiyore zodi añára añárar mukabela gorí dóille, añára ódode añárar zobin añára faiyum, añárare Moge honódin honó furai faitto no, Moge tará de añárare háli gorí faribó. Moge endilla yían bul tará de. Kiyólla Bangladec honó beci dure no, Naf nodir e kulot de e kule. E kulot, o kulottú e kule yían asé de yían honó beci dure no. Hotá buijjó né? Añára zettór mazé toiyar óiyum, añára zettór mazé kucíc goijjum, ettór mazé añára zobinor mazé añára hátiyar loi, añára self defense loi añára golile, añárare honó Moge faitto no. Age to Rohingyattú ducmon duwá accíl, uggúa Borma, uggúa Mog. Yar daste honó dilla Borma dai goi buli hoór, aijjó furafuri no zagói, kintu Mog asé deri. Moge to honódin daste Rohingya loi no faribó, yían to guarantee añí hoi fari. Tuáñra yó hoi faro de hotá. Kintu endilla tákile to no faribá. Ehón Moge maddiyator uore hátiyaror bol loiyore, aró ítara daste zobinor mazé tarár kobza óiye de hísabe Rohingyar uore ítara ehón sibiyore daste domon goríyore furai felaibólla tará master plan loileyó, incállah summa incállah, zetókkon foijjonto Bangladec refugee kemor mazé Rohingya ókkol asé, dec bidecor mazé Rohingya ókkol asé, ei hísabe daste ítara Rohingyare honó hótom gorí no faribó. Añárattú murajaat gorí, ódode añára decót añára zai, añáralla añárattú fight goríyore, añárar hók añárattú loi fare de ekkán capacity añárattú toiyar gorón foribó. Toi ei hísabe nizor decólla, zatilla, koumolla, mulko millatolla buli, nizor koumor taháfuzolla buli, alhamdulillah, beca beci báiyain ókkole daste hátiyar dóriyore kucíc gorí de endilla yó asé. Zetará niki nizor janoré kurbani der, zetará maloré kurbani der, zetará añárar namor mazé faáre zonor mazé duraduri gorér, ítararé beca beci añárattú cúkur adai gorón sa, taráre añárattú beca beci modot gorón sa, taráre añára sát don sa, fura Rohingya koum daste muzahamoti tahrikor mazé cámile hál on sa. Tétolla buli báiyain ókkol, añárattú to ar honó rasta nái, ehón honó siyasot goríyore honó añára ziti faittam no. Añárattú zettún kuwot no, etokkún añárar abas no fúnibo. Í Moge añárar abas fúnibo de hoóñtte, zettór mazé añárattú uggúa zobordos kuwot óibo, zibáre tará daste mukabela gorí no faribó. Zendilla niki Hizbullah loi hotá hoó যে Israelottú, kiyólla tará cóktir sáte daste tará mukabela goijjé. Ehóno Gaza mazé Falastini ókkole daste tará surrender no goré. Ehóno tará muzahamot gorát asé. Te añárattú ze honó hálotor mazé muzahamot de fight gorát ton foribó, self defense gorát ton foribó. Kamiyabi nakami Allar hátor mazé. Aijja Falastinor mazé 70 bosór ki no gorér né, ehóno gorát asé. Añárattú aijja 70 bosór lóti añára goijjí, kissú golot óiye, kissú sóhi óiye, honó osubida nái, kintu ín jari rakón foribó. Añára sóhi bábe zettór mazé ettefak ettehad kaim gorí, koumi kiyadotor matahátor mazé mili zuli zettór mazé añára joddojohod goijjúm, incállah summa incállah Allaye añáráre hámaha kamiyabi nosib goráibo. Gura duniyar kone kone zedún Rohingya baf bái ma boin ókkol asé, bekkúnottú nizor decólla zatilla sinta gorón foribó, decólla zatilla sinta goríyore kurbani dibolla toiyar on foribó. Tóile añára incállah sámne zaiyóre añárar mustakbaloré añára kamiyabir sáte faiyum. Kiyólla ehón Mog uggúa óile añárattú ar honó problem nái. Kiyólla Mog lói mukabela goillé añárattú aró asán beci. Foila accíl de duwá ducmon, yá óiye de uggúa ducmon. Toi hísabe ehón sóhi mouka aiccé, ehón bekkúne mili zuliyóre, ettefak ettehad óiyore, koumi ekkán mahaz toiyar goríyore, ek fikir loiyóre, alomi raire sámne rakí, alomi support rakíyore, añára zodi joddojohod gorí dile, incállah, summa incállah, añára hámaha kamiyab óiyum. Ehón Moge zendilla gorí Rohingyare de háli gorí óile Arkan goittó sar, yián honódin no foribó. Ar Mogor dec honódin ói no fare, yián Rohingyaró dec, Mogoró dec, oinno zatiró dec. Étolla ei mouka ibá añára sári di no faijjúm, ei mouka ibáre estemal goríyore añáratte añárar hók adde, añárar decór añáratte fai fara foribó. Toi étolla Moge sistem goríyore ze uggúa niki Rohingyare Arkanottú alok gorí felaité sar, ibá honó hálotor mazé kamiyab no fán, añárattú fúciyar táka foribó. Yíanolla bóli añára báiyain bekkúnottí nizor báiyaindóre buzón foribó, bóinaindóre buzón foribó, burá buríre buzón foribó, maa baforé buzón foribó, táke dase dalal ókkolor cokkorot no fore fán, ar dase ei toklif goríyore ei doriyattú zaiyóre dase Malaysia, Indonesia, Thailandor nam diyóre no zaibólla bóli añárattú fottí zonottú dase añárar báiyaindóre, baf bái maa bóin ókkolóre buzái di faron foribó. Yían añárar zimma. Acá gorí añárar báiyainde buijjé bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiddin, Amerikattí.